Ovo je pravo pitanje za našeg brata oca Aleksandra. On je poznat u našoj crkvi kao, ranije bio poznat, kao Aca Pojac. Kažete Aca Pojac, u najjužnijem delu Srpske pravoslavne crkve, teritorijalno najsevernijem, istočnom, zapadnom, svi znaju ko je Aca Pojac. Zato što danas je to đakon Aca Pojac. Ajde, oče, da čujemo, baš i mene to zanima. Da, ovo hilandarci su me zvali Aca Pevaljka, mislim, ako ćemo da budemo iskreni do kraja. To je bilo u vreme ono kad me glas još i služio. Ovako, vizantijsko pojenje ne postoji. Termin vizantijsko pojenje je došao sa zapada. Kada su zapadnjaci hteli da prikažu u 19. veku da Grci nemaju tradiciju koja je drevna i hrišćanska, nego da je u stvari ona turskoga porekla, da je turska tradicija, pošto je pojenje predanjsko i svetogorsko pomalo orijentalno, rekao bi ovako površni posmatrač ili slušalac. Vizantijsko pojenje je termin koga je Zapad dizajnirao, tačnije Egon Veles, pred njega Prosper de Geranger i drugi tumači starih zapisa, da se pokaže kao u tim transkripcijama kao ružnija verzija gregorijanskog korala. Gregorijanski koral ili unisono pojenje pape Grigorija Dvojeslova, pape Grgura Dijaloga, kako ga oni zovu, koje je naravno to pojenje donao iz Carigrada, čisto da se zna, jest predstavljalo neku vrstu okusnice rimske crkve. I govorim o rimskoj crkvi pre raskola. I onda se smatralo da je gregorijanski koral prezimlje, potpis, pojački potpis Zapada. Sad, Egon Veles je u 19. veku i 20. veku pokušao svojim transkripcijama da dokaže, po znacima navoda, da je takozvano vizantijsko pojenje, koje je kod nas pevao radio Dimitrije Stefanović i drugi naši naučnici, u stvari samo jedna vulgarizovana verzija zapadnog gregorijanskog korala, sa vrlo jasnom poentom. Grci nemaju tradiciju, ovo što sada se dešava u Carigradu, to je tursko pojenje, to su preuzeli od Turaka, a ono drevno predstavlja patuljastu verziju goleme tradicije koju sačuvao Zapad. Dakle, zato je on ni manje ni više od samog rimskog pape 1927. godine dobio orden. Zašto bi papa dao orden nekome koji je kao restaurirao vizantijsko pojenje? Hoću da kažem da ono što se peva, što se, kako reko, promoviše kao vizantijska muzika ili starosrpsko pojenje. Ja sam pevao jako dugo sa Pajom Aksentijevićem ranije, držao sam one Isan i tako dalje. I pričali smo o tome, to što Paja Aksentijević peva, to se promovisalo kao starosrpsko pojenje, vizantijsko nema ni veze s tim. Te iste rukopise sam čitao u Hilandaru po kojima je on pevao, nema ni veze s tim, naravno. I Paja nam tako nije verovao da je to tako dok mu nisu rekli u engleskoj naučnici. Nam uvek treba da kaže neko sa strane, da bismo, eto, mi neke stvari, neki autoritet sa strane, da bismo neke stvari prihvatili. Ovo što sada postoji kao vizantijsko pojenje, ja ne volim taj naziv, jer Vizantija je bila imperija, čiju su kulturu i umetnost, koja je pre svega crkvena umetnost, takođe stvarali, razvijali, preobražavali i Sloveni, čitaj Srbi, Rusi, Bugari i ostali narodi, Jermeni, Sirijci, Arapi, Egipćani, čak i Kurdi, pošto su oni aktuelni ovih dana, kao na način koji su aktuelni Turci, odnosno na način na koji su aktuelni Rusi. Poenta cele priče je da pojenje predanjsko, koje je unisono, ima želju da na način zvuka prenese atmosferu ikone, odnosno blagodat ikone u srce crkve, da se aktivira logos pojenja. Zato ona ima trostruki karakter. Prvo, unisona melodija, što svi pevamo jednu istu melodiju, označava Sina Božija, Hrista. Ona tišina, kad kažemo apihimo na početku, pa ona tišina koja se između toga i početka pevanja, to je Otac u kome je Sin, a ona je Isun. Ona pratnja što čujete, to je strujanje Duha Svetoga i označava zlatnu boju na ikoni, odnosno svetlost. Vizantijsko pojenje ili, ja ga radije zovem predanjsko pojenje ili crkveno pojenje, pošto i Mokranjac što je beležio, to je isto tradicija, ako hoćete,
predanjske muzike ili vizantijske muzike. Svi glasovi, od 1. do 8. glasa, predstavljaju jednu verziju modalnog kretanja melodije, kao kod Grka, kao kod Sirijaca, kao kod svih koji pevaju to takozvano vizantijsko pojenje. Znači, i naša pojačka tradicija se razvila iz istog vrela. Sad, na bogosluženju, ono i tek kako doprinosi kad se moliš Bogu. Suština svakog pojanja jeste da stvori, kažu oci, duh bodrosti, duh muževnosti, duh snage. Svaki glas ima određenu vrlinu ili određenu snagu koju treba da donese. Na primjer, prvi glas jeste duh ratnički, bodar duh. Zato je Jovan Damaskin pisao himne svim glasovima, svih 8 glasova, on je tvorac 8. glasa, pa kaže, o ti prvi glase, kaže, tvoji dorski prepleti, kaže, sasvim odgovaraju snazi doraca. Znači, su Spartanci, znači to je spartanski glas, Spartanci su pevali te melodije, isto tako u Vavilonu se pevao taj glas i na istoku, to je glas starog sveta koji je označavao duh bodrosti i junaštva. Drugi glas je anđelski glas, kaže, ovo ti drugi glase, kaže, koji po predanju, kaže, sirene su pevale, kaže, tvojim slatkim melodijama, ne bili, kaže, očarale za jarbol vezanog Odiseja. To je predanje kod Grka, to su melodije drugog glasa. A u crkvenom tumačenju drugi glas predstavlja sladost anđelskog pojenja. I zaista, kad su god anđeli, kad su čuli anđele da pevaju, pevali su uvek drugim glasom. Zato dostojno na Svetoj Gori je uvek ga pevaju drugim glasom. Zato što kaže, tako smo mi, kaže, čuli anđele da pevaju, ostalo nas ne zanima. Treći glas je glas mučenika, glas posebne vrste bodrosti i snage. Ne one ratničke, idemo u rat, idemo u boj, Gospod je sa nama, ne bojimo se ničega, ono kuraženje. Ne, nego više spokojna svest o utemeljenosti u Božjoj snazi. To je već neki viši stepen. To je više slava mučenika. Svetom Dimitriju je to, na primjer, tropar trećeg glasa. I on je takav. Četvrti glas, legetos, da zovu Grci, onaj koji govori. To je glas koji opisuje tajne logosa Božijeg, Hrista. To je teološki, bogoslovski glas, pomalo mističan glas. Peti glas je glas harmolipi, radosne tuge. Glas pokajanja. Čas radost, čas tuga. Radost zbog naše tuga, zbog naše palosti, radost zbog. Zato je taj glas pashalni glas. Da je sve pashalne stihire su u 5. glasu i tako dalje. Šesti glas je glas pokajanja. Glas nekog unutrašnjeg, gotovo pečalbarskog žala za carstvo nebeskim, za matericu duha. Sedmi glas je glas tvrđave crkve, glas tamen, glas kula, laguma, zastava vojske koje brane zdanje utvrđenja, to je glas dogmata. Osmi glas je glas gozbe u carstvu nebeskom. Osmi glas, glas 8. budućeg dana koji će doći, nezalaznog dana, ne večernjeg dana. Znači, svaki glas ima svoju psihologiju i određeno stanje koje treba da sprovede lestvicu vrlina u čoveku, da ga pobudi na te vrline. Muzika je jako moćna stvar, pogotovo vokalno izvođena muzika, to su oci od uvek znali. Zato je onda Maskin od 15 melodija koje su bile u crkvi izabrao 8 melodija. Tako da, ako se molimo Bogu, zaista ona druga strana te melodije, ona pozadina, te melodije može da doprinese našem duhovnom životu, to od nas sami zavisi. Ali moram i to da napomenem da je jako opasno da se čovjek prepušta na duševan način muzici u crkvi. To sam primetio, naročito, nemojte se ljutiti kod žena. Recimo, kad je bogosluženje, pa mnogi žene, to i u Rusiji isto rade ovako. Šta to znači uopšte? Mislim, ok, razumem da ima neku vrstu unutrašnjeg pobude i tako dalje, ali to već vodi u sferu fantazije, u sferu jedne emotivne razularenosti, koja može da bude i opasna, može da odvede u neku vrstu duhovne samoobmane, prelesti. Znači, mi smo ovde po zadatku. I zvuči grubo, ali nije tako grubo kad se živi. Ako nas ta grubost štiti od mnogih opasnih stvari, dobro je došlo. Znači, shvati makar tako grubo. Ovde sam po zadatku. Došao sam ovde da se danas susretnem sa Bogom živim ili sa svojim grehom, što je opet korak bliže Bogu živom. Slušam pojenje, molim se Bogu. Slušam reči, ukoliko mogu. Da razumem da li je crkveno-slovenskom, da li na srpskom, nije bitno. Slušam reči, pokušavam ne da fantaziram kakva to osjećanja treba u meni da proizvede, nego samo slušam reči
I ako neka gane, to ne zavisi od mene. To zavisi od primljivosti moje duše ili od specifičnog delovanja Božje volje u mom specifičnom slučaju. Bojanje je dakle sekundarnog karaktera. Ono može da pomogne, dosta, ali ne treba mu se prepuštati na način fantazije. Šta da dodam? Čuli ste sve, nema.